L'allée des bambous. Je sais un tunnel. Un tunnel au porche vert, où nul train ne passe. L'été, le soleil sème de place en place, de petites mosaïques. L'hiver, la neige le fleurit de blanc, mais il est vert. Tout vert dessous, et les moineaux s'y tassent, chaque soir, en pelote grise, par milliers. Est-ce un vrai tunnel? Au bout, je vois la terrasse. La maison pâle, un massif dépouillé. C'est l'automne. Le vent pousse des feuilles mortes. Il les pousse longtemps. Qu'importe, le tunnel s'en moque. J'entends remuer ses feuilles vivantes. Elles disent au vent, tu vois, nos petites lames tranchantes. Ce sont des couteaux verts, des sabres que tes doigts ne détacheront pas de leurs tiges. Tu vois, nous sommes là depuis les vieilles guerres et nous serons de la prochaine guerre. Nous voient nos lames claires. Et le vent dit, les hauts eux-mêmes sécheront, et la loi est féroce aux fleurs de braise, et le yucca de métal sombre, et le cactus, et vous n'êtes que des roseaux, pas plus. Et moi je dis à mon tunnel, pour qu'il se taise, oh beau tunnel, soyez béni d'être un roseau, vous êtes la chapelle verte des oiseaux, l'allée où, comme une princesse japonaise, je me promène sous des palmes, en rêvant. Pour moi, vos feuilles sont de gais poissons vivants, des éventails de soie aux longs manches de jade, les grêtes que portaient vos franches et rasades, les oriflammes d'un cortège, les rubans de la houlette qu'un berger en satin blanc oublia hier sous vos arcades. Vos tiges sont de fines colonnades, et non l'étui d'un glaive ou de poignard sournois, au couloir de bambou mystérieux pour moi, comme une douce nuit profonde et verte. N'enviez pas l'arme qui tue ou blesse, l'arme ouverte ou cachée à l'affût qui se mouille de sang. Mais le beau tunnel vert, dans le soir qui descend, me berce d'un bruit d'ailes, et c'est comme un grand bois qui s'endort, ou la mer, quand la mer nous appelle, de toutes ces petites vagues au front vert, des vagues qu'on dirait chuchotantes dans l'air, et dont chacune aurait des ailes.